Televidente oyente, nos sigui labora pa bo informa, nos ta para parti pafó di sala di korte. Nos tin ku menshoná ku tòg pueblo di Boneiru a keda tòg di un shòk informashon ku medionan di komunikashon a difundí. Asina ku konforme informashon ofisial ku nos tin di parti di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense, e ta bisa ku djaluna último, dia 31 di yüli, e hòmber di inisial na JPS a keda detené na warda di polis. E persona aki por sierto nos tin ku menshoná ta e úniko deurwaarder legal outorisá ku ta traha pa Korte Komun di Hustisia. Nos tin ku menshoná ku ta trata aki di e konosido deurwaarder Juan Peter Silberi. E ta sospechá di aktonan kontra moral na múltiple okashon algun aña atras. E sospechoso ta detené pendiente pa investigashon. Nos a trata tòg di haña mas informashon pa loke ta trata e kaso aki. Nos tin ku menshoná ku dentro di dos dia e persona aki tin ku aparesé dilanti hues komisario pa asina wak si ta prolongá òf suspendé su detenshon. Loke sí nos por menshoná ta nos tin konfirmashon di parti di huristanan ku e kasonan aki ku ta kasonan kontra moral. Esaki wesnan ta baha ku man duru, dado kaso nan ta pruebá, komprobá kompleto, nos ta papiando di kastigunan di prizòn di 12 aña. Esei pues ta loke e Wetboek van Strafrecht, Kódigo Penal, ta bisa, ku kasonan kontra moral bo ta papiando di kastigunan di prizòn di 12 aña si esaki wòrdu pruebá. Esaki pues ta informashon ku nos tin na momento ku nos tin mas informe si ta prolongá òf suspendé. Detencion di e sospechoso aki nos lo bini cune pa nos televidente oyente di Energia Vision, e lider den informacion.